iyasika imadlanga, ingenile imadlanga kwi-IDEC, so ndanokuchubele as of tomorrow the 10th of July, imadlanga commission izabe isiva ubungqina from witness N no witness O. They have applied for an in-camera session for those witnesses. Apparently, witness O, ubungqina bakhe buzawuchaphazela the head of i-IDEC, u-Andre Johnson, uWinnie Mandela walambutho obomvu. Ubungqina bangomso buka witness O buzawuchaphazela improper conduct ka head of i-IDEC, uWinnie Mandela walambutho obomvu. They have applied for in-camera session, so we'll see tomorrow if ever they will be granted or not. But what we know for now is that tomorrow they'll be hearing the evidence from witness N and witness O. Evidence yabo izabe ichaphazela kakhulu phakathi kwi-IDEC, the improper conduct yenziwa pha kwi-IDEC. So ngomso izabe ilonto yazi ke kunzima kwizipolices, kunzima sawubona ke angathi avela amavela amanyundululu ayewathethiye ngawo umuntu akamkhwanazi, wathi kuninzi kusawuvela. Kudala ke siyibona uba lukhona ungquzulwano olukhulu between i-IDEC ne-SAPS. So now siyabona sawubona ngomso xa kuvela those two witnesses siveza ubungqina nyani, sawubona okay hayi bo buninzi ubungquzulwano between these two, the IDEC, SAPS. So we have those news for today. So we're looking forward for tomorrow's session for imadlanga commission xa sisiva ubungqina buka witness O no witness N. Stay tuned. Please make sure you like and you press that subscribe button so that this